Efesa dal ruk cang 18. Efesa dal ruk cang 18. Hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan poah ah thla cam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thla cam zungzal u. Ka relmi Cathiang Bawipa thar ka chun pe piak ko seh. Hi tuni ka thawngtha cu kai timhmi cu thil pakhat te lawng si. Cucu thlacamnak in na pehzulh thlacamnak in mu na intuar thlacamnak in hmai na fun pengnak ding ca hin a si. A ruang cu oi tampi cu thla kan cam ko nain minung hi kan lung a rang tuk caah hin kan duh ning in Bawipa nih a kan leh lo tikah kan duh ning caan in Bawipa nih rian ṭuan lo tikah khan thlacamnak kha kan lung a dong tawn. Thlacamnak kha kan huam ti lo. Thlacamnak in rian a ṭuan lo kan ti i thlacam kha kan i ngol tawn. Nain hika hin Cathiang nih a timi cu zeitik hmanh ah a ti. Zeitik hmanh ah nan hnabei dong hlah u a ti. Thlacam lengmang u a ti. Thiang Thlarau a hruai thlacam lengmang u a ti. Caan caan ah mu thla a cam lengmang mi kan si hnga ding caah mah hi forhfial kan duhmi hna cu si. I cu tikah thla pakhat kong kan cam tikah hin biahalnak um cu zei zei tiang dah kan cam lai timi khi biahalnak um i um, tin ka vun chim lai. A pakhatnak cu lehnak um hlan tiang na cam hau mu. I cu lehnak cu Bawipa nih yes an ti khawh men, so le no an ti khawh men, asile um um ta rih an ti khawh men mu, hngak rih an ti khawh men. I cu lehnak na hmuh hlan chung kha thla na cam awk a si. Nain a ngai cu lehnak na hmuh hnu zongah hin thla na cam peng rih ding a si. A cheu cu Bawipa sin lehnak an hmuh i a phi kan hmuh cang an ti tin khan thlacam an dai thlanh tikah an hmuhmi lehnak kha a ken ko i thiam lo. Thlacamnak hi Bawipa nih a leh hnu zong a dih fawn lo. Cucaah thlacamnak hi Bawipa lehnak na hmuh hlan tiang thla na cam lai. Na leh hnu zongah na cam lai. Chim duhmi cu thlacam ngol ti um lem lo phone cun mu thlacam ngol ti um lem lo. Kha. Nain thil pakhat kong kha mu thil sining ai thlen ahkhan cun mah kong he pehtlai thlacam hau ti lomi zong a cheu an um lai. Cu a caan caan ahcun na thinlung i Bawipa nih an chiahmi thlacam duhnak ti um men lai. Khi caan caan cu kan nei cu kan thinlung a ra men lai. Minung pakhat khi oh mi pakhat na zaangfah mi um men lai. Mi pakhat na zawnruah mi um men lai. Or na innchungkhar le Khrihfabu caah na thil a rit mi um men lai. Mah kong kha thla na cam i na tin cu thil rit kha a tlau cang ah khan cun oh Bawipa nih daihnak an pek cang khan cun khi mah kong theng te kha cu cam peng hau lem ti lo mu. Na chim na tin khan ka atu ka chim duhmi cu tim thil pakhat kong kong ah khan ti atu saupi na cam i Bawipa nih an leh rih lo si ahcun ni caan han unau hna thlacam hi lungdong hlah law ti kei cu forh kan duhmi hna cu si mu. Cucaah a pahnihnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu a cheu cu tin an ruah ya thil pakhat kong hi thla ka cam lengmang ahcun a voikhatnak thla ka cammi kha ka zum lo ti pe a lawh lai cu ti khi an ruah mu. Kha an ruahmi cu voikhat i thla ka cam i ka zumh ko ahcun thlacam peng cu hau ti maw, Bawipa nih rian ṭuan ti ka hngalh ko ka hna ngam ko ta ti khi a cheu cu an ruah mu. Voikhat cam a za ko lo maw, cam peng theng cu hau maw ti khi a cheu cu an ruah mu. Kha i tin kan van chim lai oi tampi cu thla cu kan cam ko e natin Bawipa nih zeitindah a kan leh lai timi kan i hngal bak lo cu, kan hngal bak lo i Bawipa lungthin kan hngal bak lo. Kha i cucaah thla kan cam tikah te thil pakhat a phi na hmuh hlan lo chung i thlacam hi zumhnak na ngeih lo ti ka si lem lo. A ngai cun zumhnak na ngei tuk ti ke cu kan ti. Thil pakhat cungah dong cet loin thla na cam khawh lengmang mi hi Bawipa nai bochannak kha langhter cu. Bawipa lo cu ka si kho lo timi kha na hngalh peng i Bawipa kha nai tlaih pang nak kha si. Nan voikhat i thla na cam i a ka cu ka zumh bak na ti men lai nain oi tampi cu mu a rak si lem lo. Bawipa na zumh tuk ko hin cun Bawipa sin hin na chuahpi peng lengmang ko lai. Bawipa sin hin bawmh na hal lengmang ko lai. Cucaah zumhnak tak ka timi cu ti dongcet lo thla a cam khomi dongcet lo Bawipa ai bochanmi hi zumhnak ah mingan an si timi zong kha hika hin van chim ka duh rihmi cu si mu. Kha. I atu zongah hin zei kong na thla na cam cio cu ka thei lo mu. Natin unau hna Bawipa nih hin na thlacamnak hi alak ah a ser bal lo mu. Na thlacam Bawipa nih an khon pek pang ko i an ani le caan te ahcun an leh hrimhrim ko lai. An leh hrimhrim ko lai. Mu. Natin tika van ti lai Bawipa nih a kan leh dan zong hi oi tampi cu kan ruah ling a si bal lo. Voikhat cu kan naunu pakhat thla a cam i a timi cu ah kei hi arkhuang te thlacam nun cawn ka duh ve ti si mu hawi hlan thawh i thlacam hi hawi dang an tuah cio ti thawngpang ka theih i Bawipa an ton caan an ton mi tete an khai mi te ka theih caah hin keimah zong Bawipa ton ka duh ve i atu cu tuan te ka tho lai i thla ka cam ve lai a ti. Cu tikah Bawipa cun thla cam i Bawipa rak ka bawm a ti. Tuan te nangmah he hawikomhnak te ka duh mu hawi dang an thawh hlan thawh ka duh i thlacam ka duh tiah a ti. I mah thla a van cam a thaizing ah khan mah ni ah khan minung thar rak phan le Mirang nu rak si le anih Mirang nu kha tuan te thomi rak si le zing pathum ah khan anih kha a rak i kholh cang mu a rak i kholh cang i anih kan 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 naunu kha ihnak kha zunput pawng pakhat si le cu ai kholh tong kha zingka pathum hrawng si a van theih tikah khan a thinhang tuk hi tluk tuan hna ci a thawh hna ti si mu hi tluk ihmu ku saling lio ahcun vai kholh tual cu a phung si lo hawi dang i zong hi a leh the hna lo maw ti kha si a thin ka hang tuk le natin khan miphun dang si khan si a chim ngam lo mu ma khan a thinhang lem khan puan cu ai khuh le khan it thai lem khan pumh ah rak ra ko mu ma a thaizing ah khan cuti thiam cu rak si hei cuti thiam thiam cu rak si hei e zika pathum hrawng ah khan mah mirang nu cu ai kholh hoi chan ai kholh chan le kungkiang kungkiang ti avan ti tikah khan a cat hoi ti lo a cat hoi ti lo le ya hi nu hi chimh lo cu a si kho ti bak lo ti bak si atu voi khat hi a tuah ri ah hin cun bia ka ruah cang lai ti bak si mu bia ka ruah cang lai ti si le van chim van chit ah mah nu kha nithum ti lawng caan um ding sa khan a nithum nak khan cun a va tlung cang mu a tlung cang i mah khan cu ai van chet thaizing cu kei tim ning te ka tho ko cang lai ti kha si thaizing cu ka van kei tim ning ka tho cang lai tiah khan kan nu tar nu te rak um ve hoi le anih kha zika kha it kho ti lo it kho ti le cawkang ai tuai le ni cang le thawngpang theih hoi le zingka pathum hrawng kha si hoi le a thin bak hang tuk na a thin a van hang lio ah khan Bawipa nih a thlacam cah mi te kha a van theihter ṭhan ya ka fanu ya na thin sahan mu tuan te pe thawk ka duh na ti kha tuan te pe keimah hawikom nei ka duh ti kha nai thang khua lo ti ka ruah caah pei mu hi na hawi le te hmang in pe kan thang cu te ka Bawipa nih a van ti tak ai ze ate ani a mitthlam ah khan cun mu zingka panga hrawng thawh kha ani tuan te thawh tak a rel cu mu panga hrawng panga le cheu hrawng khan thla ka cam la timi kha Bawipa zingka pathum a van thawk a chelh ti lo kachin Bawipa nih kan kan thlacamnak kan leh dan hi kan hngal kho lo ti ka chim mi cu a cam ko cu Bawipa nih a leh bak ka cu ka ti ma kha nain ai rak ruah ning la a ku shin kha rak si ti lo a se ku shin ka tuan te van thawk Bawipa hawi kam kha a nuam tuk ding lo van thawk tak kha ai tuk cang kha minung tampi cu thla ka cam ah tin ti Bawipa nih a kan leh ding hi kan i theithiam tawn lo i mu a kan leh tak ah hin kan cohlang thiam tawn lo cu kha cucaah Bawipa nih na thlacam hi leh an duh ko leh an duh ko nan amah an leh dan le nangmah nei ruah ning oi tampi hi ai lo lai lo ti zong kha van chim ka duh mu cucaah hi kan ti thlacam hi ngol hlah usih velo Efesa van kai rih ko selaw Efesa ngan pakhat a hme 17 te kha van ta usih. Efesa 1:17 Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian a lengnganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah kan hal ka hal lengmang. Thlarau nih cun an fimter hna lai i Pathian kha nan sinah a phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai a ti mu. Hika hin Paul zong a thlacamnak ah ti Nanmah kha thlarau pek ah ka pa cu kan pa cu ka hal lengmang ti ka hal lengmang. Ka hal tawn ti maw? A caan caan ah ti maw ti lo. Ka hal lengmang ti always always kan hal piak lengmang hna ti ka. So Paul zong nih mu voikhat ti thlacam kha za ti a ruat lo. Mu cam lengmang, nawl lengmang, hal lengmang, mu Bawipa sin lut lengmang kha ani a kalpi dan cu a rak si ve kha. Unau hna, aho hmanh hi nizan rawl rit in na nung kho lo. Ti ni rawl rit in na nung kho lo. Cuve bantukin nizan thlacamnak in na rinh kho ve lo. Nizan thluachuahnak na hmuhmi kha na rinh kho ve lo. Bawipa nih mana nifatin te rak pek bantuk nifatin te Bawipa bia a herhmi kan si. Nifatin te Bawipa hawikomhnak a herhmi kan si timi zong kha tuzing ka nan sinah van hngalhter ṭhan ka duh mu. Kha. Thla cam lengmang, thla cam lengmang. Zeidah nang na cam herh lengmang mi si? I thlacam ah hin ti man a ngei cemmi pakhat kan chim hna lai mu. Mu cu zei si thlarau thil kong si. Hi kan Paul nih thla a campiak mi hna hi thlarau thil kong si. Taksa thil kong si lo. Thlarau thil kong a si. I thlarau thil kong ah cun a ri um lo cu. Thlarau thil kong hin cun a ri um lo caah hin na duh tawk in na duh zat in Bawipa sin na hal khawh mu. Kha inn cu cun thla na cam la le Bawipa inn rak ka pe ko an pek cang hlan cun inn dang ca va cam ding um ti lo cu si ko lo maw mu. Nain thlarau thil kong ah hin cun Bawipa hal lengmang a ngak mu. Kha ca zeidah a hal piakmi hna si? Kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian a liannganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang ti. Thlarau nih cun an fimter hna lai i Pathian kha nan sinah a phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai, nan hngalh lai ti mu. Thiang Thlarau in khah chin lengmang, Thiang Thlarau hawikomhnak neih chin lengmang, thuk deuh in Thiang Thlarau he kalti lengmang kha Paul cu thla a campiakmi hna kha si mu. Ca thlarau thil hal cu Bawipa nih hin leh a duh tukmi thil a si mu. Kha. Ca thlarau lei in fimnak siseh, thlarau thazaang siseh, thlarau lei in tuar khawhnak siseh, lungsaunak siseh, thil thleidan thiamnak siseh, hi hna pawl zong hi thlacam dingah mu a tang dingmi kan si. A cheu cu kan cammi taksa thilri lawng te si cu. Mu. Ca tu tan thla na cam ah zei pawl dah na cam ve mi si mah zong van forh kan duh hna mu. Hmailei kong lawng te le mu. Okay. Na pawcawmnak kong le na innchungkhar hna lawng si ah khan cun thlacam mah lawng na cam ah khan cun na thlacam ding ka tawi te la. Tam ai cam kho lo cu. Mu. Na na thinlung tampi kong thla na cam i mu. Na thlarau kong tampi thla na cam ah khan cun a rim ti lo. Na cam kho lengmang na cam kho lengmang. Bawipa ka ziaza na duh lomi la chin lengmang law Khrih ziaza hi rak ka hramh chin lengmang ko mu. Kha. Lungsaunak kan herh peng ko. Ahohmanh hi lungsau buai a lami kan um rih lo mu. Lungsaunak a herh pengmi lawngte kan si. Aho pawi tongdor kan herh rih. Tongdor zong buai a lami kan um rih lo. Tongdor chin chin kan herh. Mu. Aho paoh hi ti Bawipa bochan nun a herh pengmi kan si i cucaah thlarau thil hi cu unau hna dongcat loin cam khawh a si timi zong kha hika hin sinah thazaang pek an duh hna. Kha. Cun Matthai paruk pariat van kai rih usih law thlacamnak kong ah thazaang pek an duhmi hna pakhat te rih. Kan si te. Annih bantuk cun va tuah hlah u, zeicahtiah nan Pa nih cun nan hal hlan in nan herhmi cu a hngalh cia ko, a ti mu. Kha. Hika zawn tein ti van lak van lak ka duhmi cu mi si. Bawipa nih hin thla na cam hlan ah na herhmi a hngalh ko, a ti. Na herhmi a hngalh ko. Cu ruangah cun biadawh le biaṭha le mu bia hluan mu bia dawh dawh in khan Bawipa sinah khan thlacam kha a haumi si lo. Nain Bawipa nih a duhmi cu na thinlung dihlak amah nai bochanmi kha si. Na thinlung dihlak Bawipa sin na khup nai bilmi kha Bawipa nih cun a zohmi kha si. Na herhmi hi nangmah nih nai ruahnak in Bawipa nih hin an hngalhpiak deuh. Na sam cung, na lu cung na sam i mi vialte zong Bawipa nih hin a rel khawh dih. An hngalh tuk, an hngalh tuk. Cucaah khan Bawipa nih a ka hngal lo, a ka thei pek lo ti kha thinphan ding um lo. Bawipa nih an hngal tuk, an hngalh tuk. Na sining vialte hi an theih tuk. Bawmh zong an duhmi a si i a bawmh zong an bawmh khawhmi Bawipa a si. Cu tikah Bawipa nih kan thlacamnak hi a theih ko cung si ahcun zeiruang dah thlacam hi a hau timi hi biahalnak um tawn fawn. I thlacam a herhnak cu ti Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo ti na langhternak a si ve. Bawipa nih an bawmh khawh ve, nan hramhram an bawm lai lo. Amah ai bochanmi hna kha bawmh hna. Amah ai zohmi hna Bawipa nih a bawmh hna. Ca an bawmh khawh tuk ko nain a hngahmi cu ka fanu ka fapa hin keimah hi rak ka bochan seh, rak ka bochan seh ti kha a duhmi cu si. Kha. Cucaah nei lungretheih pimi kong kha mu na tangka peknak kong maw, na bill peknak kong maw, na fale kong maw, na innchungkhar kong ah khan Bawipa nih cun na lungrethei duh hlah ati. Keimah nih ṭawan kan lak ko lai, ka hngalh dih ko ee ati, ka hngalh dih ko ee. Cucaah Luka 18 ka van kau cang selaw hika hin Bawipa nih thlacamnak kongah tang dingin bianabia an pekmi te kha kan hmuh lai. Luka 18 A hme pakhat, a hme pakhat in pariat. Lungdong loin thla nan cam zungzal awk a si ti cawnpiaknak caah Jesuh nih hi bianabia hi a chimh hna. Ai thawh i khua pakhat ah hin Pathian zong a ṭih lo i mi zong a hmaizah lomi biaceihtu bawi pakhat a rak um. Cun cuka khua ah cun nuhmei pakhat a um ve i ka bia kha ka ceihpiak tuah tiah atu le atu a ra a rak ti lengmang. Biaceihtu nih caan saupi chung cu a el lengmang. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun Pathian cu ka ṭih lo i minung kha ka hmaizah hna lo nain hi nuhmei nu nih hin hnahnawhnak a ka pek lengmang caah a bia cu ka ceihpiak ko lai. Cu lo ahcun a ra lengmang ko lai i ka re lam a ka theihter chinchin lai tiah a ti. Cun Bawipa nih cun a peh ṭhan i a ding lomi Biaceihtu bawi nih a chimmi cu nan theih cang. Pathian nih tah amah a mi hna chunzan hlan in a sinah bawmh holh awkah a au lengmangmi hna cu thiamcoh loin a um hnga hnga maw? Anmah bawmh awkah cun a khulnur ko hnga maw? Hi kan chimh hna, anmah cu thiam a coh hna lai i cucu khulrang tein a tuah lai. Sihmanhsehlaw mi Fapa nih a rat tikah vawlei ah hin zumhnak a hmu te hnga maw? Tiah a ti kha. Hi khan Bawipa nih mu lungdong loin thla kan cam hnga ding caah hi bianabia hi a kan chimhmi si. Lungdong loin mu thla kan cam hnga ding caah hi bianabia hi a kan lakpiak kha. Hi ka han zit a si ti si ahcun theih bantukin mithun hmui ah kai thiam lo nuhmei cu mah lo chan ahcun an dirhmun hi a rak chia kha tuk. A ruang cu pawcawm hawlnak ah khan anmah tein an kawl kho ti lo. An va nih an thih tak cang hna. I cu tikah a cheu nih cun ti khi tawlong sa bantukin hmuh khi si ve ko. An dirhmun khi a niam tuk in hmuh khi si. I a cheu nih cun Mamto nuhmei kha a hman a hmangmi a hmanmi hna cu an rak um ve mu. Anmah tangka biaknak caah a hmangmi cu an rak um ve. I sifak zong an si, rawlṭam hal in a kalmi zong kha an rak si. I cutikah zeihmah tuah kho mi an nei ti lo. I cu lo cun cu nu cu a fanu cu ral pakhat a nei hi ti ko seh. Ral pakhat a nei i cu ral nih cun mu amah kha khi mirang cu take advantage a tuah ai ti mi si lai cu mu amah kha khi ningcang loin mu a rak a rak tuah to ning kha rak um lai. Cu tikah biaceihtu bawi sinah khan cu a tonmi kong kha a chuahpi a chuahpi a chuahpi tikah biaceihtu bawi nih cun a ngai duh lo a voi khatnak cu mu zei a rel tuk lo mu Pathian zong a ṭih lo a ti minung zong mi hmaizah a hmang lo mi si a ti nain a ti cu nuhmei nih cun dongcat lo tein lungdong lo tein a hal lengmang tikah a ti mu hna a ka hnawh chinchin lai a bia ka ceih lo ahcun a ti caah a ti a hnu ahcun a ceihpiak ko ee a ti mu kha Cutikah Bawipa nih a chim duhmi cu si hi tluk in a ṭhalomi biaceihtu hi tluk in zeihmanh a rel lomi nuhmei nu ca hmanh ah khan a donghnak bia a ceih a va si ko a chim duhmi cu hi tluk a ṭhami na pa hi tluk an dawmi na pa nih le hi tluk in amah caah a sunglawimi a fa nangmah hi na bia ngeih loin um um hnga maw ti kha Bawipa nih hika hin a van tahchunh duhmi kha si mu. Biaceihtu ṭhalo bantuk ka si ti kha a chim duhmi si lo. Biaceihtu ṭhalo hmanh nih an an aunak a nawlnak kha a ngeihpiak a si ko ahcun hi nak a ṭha deuh tuk na pa nih hin na bia hi kan ngeihpiak ko lai ti kha hika Bawipa nih khan thazaang le forhfialnak kha a kan peknak kha si. Kha Cu tikah Bawipa nih a chim duhmi cu nan thlacam kha ngol hlah u ti ka si mu. Ngol hlah u, kan leh hrimhrim ko hna lai. Kan leh hrimhrim ko hna lai. Kha. Anmah bawmh awkah cun a khul a nur ko hnga maw? Hi kan chimh hna, anmah cu thiam a cawh hna lai i cucu khurang tein a tuah lai. Ati cu law a biahalnak te a donghnak te hi mah te van hal mah te kanmah le kap in ṭam an um ve mi. Sihmanhsehlaw ati Bawipa nih mi fapa nih a rat tikah hin zumhnak a hmu te hnga maw ati. Bawipa lei kap ah cun ready bak si cang. Nangmah le keimah thlacam leh ding ah hin ready bak si. Mu bawmh ding han ready bak si. Bawmh zong hi a kan duh tuk Bawipa nih hin. Nan bahalnak te kanmah lei kap mi cu na thlacamnak zumhnak ai tel ve maw? Zumhnak um taktak maw timi hi Bawipa nih cun a zawhmi cu si. Kha. Zumhnak, zumhnak. George Mueller timi hi a luan caan ah Pathian mi hman ngaingai si. Anih hi ngakṭah a thong le rak zohkhenhmi rak si. I anih hi hawi pahnih, hawi pakhat a rak nei i cu a hawi pakhat caah hin kum 50 thla ka campiak te. Kum 50 thla ka campiak i i a thih lai te ah hin cu a hawipa cu Pathian dawtnak a rak thei. Cu a timi cu aw lungdai te ka thi kho cang lai ti a rak ti balmi si. Le a hawipa ca a rak zon rua tuk thla campiakmi cu a thih lai ti lawng khan Pathian khamhnak a rak thei. I mah lio minung tampi cun min hawipa hi thla na campiakmi santlai hme maw an rak ti lengmang. Nain Bawipa sinah kap peng ko lai tiah a rak leh lengmang hna ko i cu a lehmi hna cu a tak in a thih lai ti a hmuh. Kum 50 pa a rau ve. Cu tikah zeitluk dah zumhnak a ngeih ti si ahcun kum 50 chung kha a lung a dong lo. Kum 50 thlacam timi cu a fawi bak lomi thil si. Nan Bawipa nih a caan a caan tikah cun a thlen te ko lai ti ruahchannak he khan thla a campiak mu, thla a campiak. Hika hin keimah chungkhat zongah mu kan unau pa pakhat um ve i atu cu Pathian zaangfahnak in pastor hmanh si cang. Nan pastor rak si hlan cu a rak lo lak tak ve mi a rak tlau tak ve mi si. Kan chung te thla kan rak cam piak ve i kan rak cam piak ve i ti Bawipa a that ning he nupi a thit lai ti nupi a thit lai te Bawipa nih a van thlen ko. An nupi ai lamh khawh ning hi ah mi thleng lo nak vah ning lo cu ka lo bang ti mu atu hi kan i then cang men la te nan a van an van thit lai a thla hmanh a thla hmanh a thla ti chu te mu thla hnih ai duh bak Bawipa nih khur a tongh tikah cun mu cu mu va thar pe Bawipa nih a ka pek ko hi tiah a ti e khi ai lawm kho tuk, ai lawm kho tuk. Hika tlang zongah ti an fanu pakhat a rak um ve i pakhat si ani hi si nih a rak suai tuk cangmi si. A suai tuk cang i a thlok teng kha a thi dih cang. A thi dih cang i cu tikah zei cang ti si ahcun a rianṭuannak zong khan a buai cang. Cun tlangval nih a ka dawi ti khin a um i khi palik tiang khi an buai cang mu. Sorry, amah, sorry, kai thiam, amah nih tlangval dawi dawi hmanh kha a hmang cang khi i tlangval dawi ka ti a inn tiang khi a va kal, a inn tiang a va kal i khi mah cu stalker an ti le mu, stalking khi a va tuah cang le makha ṭihnung ngai le palik an le palik mun an rak teh cangmi khi si. Zeitiang dah a phak lio hei ti ahcun khi mental institute an timi mu thluak tlamtling lonak thonginn ah khan an thlak cang zei cu mu kha cu tluk in a bo ah kha a su i cu tluk in a bo ah kha a chia khami kha si. Cu tikah a nu kha hika hin thlacam awkah a rak i thawh i ah thi ah thi nun ah nun ni 40 ka fanu cu thla ka cam lai a ti i a fanu cu a ratpi ve mu, a ratpi ve i cu ni 40 chung cu he tiah thla a campiak mu. I cu ni 40 chung cu a fanu cu a buai khawh ni tlang ah hin mu elder hi an si lengmang, elder hi you young lady a si lama le zei a ril bak ve lo, a zei a ril bak ve lo, a duh ning pa um mi khan kip a lut lai mu, an thil hna fir pek lai mu kha ani ka si kha vape te kha thli te rak zu ma a zuk chung pa cu a da ke ei se ngai ko a zu pa cu a lung a lung kha fim lo mu. Cu tikah a thli tein khan a nu nih a lak piak i a rak hlonh piak mu. Mah te khan a fanu cu a theih ve ko mu, nih rak lak piak ti si a nu cu he tiah a thongh tawn, a vuak tawn, thla cam cu mah bawh lu cun mu. Cu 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 kan fanu zong cu a poinak cu ralkap tlami cu hi cu cu akan a thong ngai ngai cu mu an sal ngai ngai mi khi si ve cu chak ngai mi khi si ve le anu cu rawl ulh cuahmah mu a tha derbi na khan anu cu he te au hnawh lengmang a sik lengmang a thongh cheu a vuak cheu oh ka fanu rak ka vuak mu keimah palh si keimah palh si mu Ka rak daithlat bia rak tam tuk caah hi dirhmun na phakmi si ko ee. Nan Bawipa nih hin an zaangfah ko lai tin thla a cam ti a tawifinak ka chim atu hi cu kei chim duh ti lungdong lo ti thla cam piak thla cam piak i an tlun lai hi cu a fanu cu Khrih Bawipa nih a thlen ko a thlen ko Adam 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 mu Adam i an chungkhar pehtlaihnak zong kha duhsah tein ai rem thluahmah mu ka chim duhmi cu thlacamnak kha hmual a rak ngei tuk lungdongh a rak fawi tuk natin a lung a dong hrimhrim lo mu kha kan hnu cungah kan upa kong a rami ai thlengmi zong kha kan chim ko mu kum hra chung Pathian biak zong a phan ti lomi kha an nu nih he ti thla cam tikah cun Khrih in zu tenak lawng si lo ti Pathian hi hawikomhnak a nei kho cang. Unau hna, na thlacamnak caan hi na tuak ahcun a tawi tuk rih, a tawi tuk rih. A kum hmanh a tling hna maw ti ka ruat cheu cu mu, nan thlacammi te hi. Khi kum saupi ka cam ni ti ko lai ti ka chim mi cu kum khat a tling hna maw? Ni fatin te na cam mi khi van rel lo selaw khi mu kum khat a tling hna maw ti ka chim duhmi si. A cheu cu ah kum nga ka cam cang nan ti tin kum nga chung khin vei hra nan cam lai. Ka chim duhmi cu ni fat na rel na cammi khi an ni in rel selaw kum khat a tling hna maw ka timi si. Kum khat a tling taktak hna maw? Kum khat cu chim um a nazi van tuak cun thla ma tling hna maw? A nazi van rel selaw ti nan cammi khi minute 5 te ma si hna, minute 10 te ma si hna mu. A nazi rel ah hin cun zarh hrawng hna lo nan cam ko cu nan a kum nan cam nan timi khi zarh hrawng lawng si ko lai cu. Mah ka chim duhmi si si. Thla kan cam ti kan ruahmi hi kan rak cam a har tuk rih nak kha ka chim duhmi si mu. Cucaah Bawipa nih thlacam hi ngol hlah u te. Ngol hlah u. A zawhmi cu zumhnak nan ngei hna maw? Zumhnak nan ngei hna maw? Kha. Hi kan tlang ah ka van chim ko lai ti kan upa pakhat a fapa ruah hin thlacam a rak ra. Nain a fapa kha a rapi ve. Le a fapa kha a zaam. A zaam le a pa mawtaw bak ai mong hi aw. A pa mawtaw bak ai mong i a zaam ko. Cu a pa kha a thin hang kho tuk mu. Hi fa zei tak ka tuah lai ti. Thla zong ka cam kho ti le ka ka tlun a tha ko lai ti a va tlung. A va tlung ah na tlun hlan ti cu zei si poah amah a rat kho lo tal dang cu na fapa ai hi thla rak cam ko lo kan ti. Oh, okay ti ko a thil kha a chiah ta ve le a ran dan khan a fapa cu a va dawi. E tawi fit ahcun a rak kir ṭhan. Le a rak kir ṭhan mi cu a thil lak ah khan a rak kir. Le nikhat hnih hrawng ummi khan kir kha ai tim. Le le ka timi cu ah zok kum hi tin na fapa si ko hi tin na fapa si ko hi ti a si ko mi cu mu inn na va kir cu na va phisin khawh hlei lai. Atu nan tonmi cu thlacam dah ti lo cun a si kho ti lo ee mu. Le a fapa khi a tonmi te thil tampi rak um ve mu. A ke zong an rak khih cangmi khi si mu. A khi tampi khi mu si ruangah le thil tampi ruang khan a rak buai cangmi khi si. A tawifiannak cun hi thawngtha te ka chim ka philh kho lo. Hi thawngtha te lungdong thla cang hlah lo timi te ka rak chim i mah khan a thinlung ah khan aw zumhnak te kha a van cerh ve i mu atu mah kan unau nu kong tehte ka van khan mi te kha a van theih tikah aw hawi dang fa zong hi an nu le pa thlacamnak thawng pe an i thleng kho ve hi timi zumhnak te ruahchannak te a va nei i ah zei si poah rawl cu kul bal lo natin nu kul khat cu kal ve ko lai a ti i a rian vialte mu a business vialte a chiah tak dih a kal tak dih mu ani cu sipuai nei mi si mu a kal tak dih i ka ni 21 pumpiang thla cam mi thla cam i mu ona khuaruahhar tuk simi si a fapa zong hi duhsah tein a ṭhangcho pinah hin mah nang kai lawm deuhmi cu amah a pa lila kha atu cu ai lawm tuk cang mu ai lawm tuk cang mu Pathian hawikomhnak a nei cangmi si mu amah hrimhrim kha Pathian i ai tong i Pathian nih bia a ka ruah a bia a ruahmi zong khi khuaruahhar taktak an si mu a fapa ca thla a cam rak natin amah lila kha rak herh tukmi rak si amah lila Bawipa ton a rak herh tukmi a si na atu cu ai tong ai lawm tuk cang ai lawm tuk cang a rau lo amah a van rat hnu khan a nupi ra ve An nupi ra ve le an nupi kha ni 40 ma si ni 21 ni 40 bak an nupi cu kal ve mu kha cu an innchungkhar cu mu Bawipa a kawhawm innchungkhar an i cang ko. Ka chim duhmi cu ti thlacam kha rak ngol selaw a a phu hna maw ti ko cu a huam ve lo cu a ultimate a har tuk ve cu mu bal lo ca cun zei zei ka tuah hna zei ka tuah hlei la tiah tin khan ate Bawipa bochannak te a neih mi te khan ti hmai a van hnor pi atu cu an innchungkhar thlacam mi pa ah ai chuah ko mu kha. Cucaah zeidah ka chim duhmi si unau hna, na thlacamnak hi a sau men ko lai ka theih ko. Na thlacamnak Bawipa nih an leh lomi a lo men ko lai. Na thlacam Bawipa nih an ngeihpiak lomi a lo men ko lai. Nain unau hna Bawipa nih na thlacamnak hi leh an duh tuk timi kha van chim ka duh mu. Hi kan Bawipa lila nih a kan forh mu. Nangmah leh ding ahcun a khul nur lai maw a ti. Thiang an coh hrimhrim ko lai. Nain a ti. Mi fapa nih zumhnak a hmu te hnga maw a ti. Bawipa rian um ve bantukin kanmah rian kha um ve mu. Bawipa rian um ve bantukin kanmah ṭawan kha um ve i unau hna nang na ṭawan cu dongcat loin Bawipa i tlaih kha si ko. Mu dongcat lo Bawipa kha fek ṭhup in i hngatchan kha a si ko timi kha hika hin thazaang pek kan duh ko hna. Kha nangmah le a tangmi Bawipa a si mu, nangmah le an duhmi Bawipa a si. Cucaah ni caan ah zeidah thlacam na herh ve mi cu si? Zeidah thlacam na herh ve mi cu si? Ni innchungkhar pakhat caah thlacam piak herhmi na nei ve maw? Kan nei ko la hup kan innchungkhar pakhat te hi cu mu khi hawi dang a lo lomi hi te ko si an um tho tho lai. So le khi fak deuh in thlacam piak herhmi cu an um tho tho lai. A zawmi zong si kho men, a dam lomi zong si kho men, mu sualnak sal a tlami zong si kho men, na hmailei kong si kho men, na nupi na va kong zong si kho men, mi ngaihthiamnak kong zong si kho men, damnak kong zong si kho men, Pathian thlarau in ṭhawnnak zong si kho men, a tampi si. Zei si pa Bawipa sinah hin cu thlacamnak te kha rak chuahpi lengmang ko, rak chuahpi lengmang ko. Ngol hrimhrim hlah mu, ngol hrimhrim hlah. Kha keimah nunnak zong ti donghnak ti te khan law hika hin ka hi tang thum ko si hin nupi ca thla ka rak cam cang. Nupi ca hin thla ka rak cam lengmang i ka rak zumh taktak fawn. Zeidang hi cu ka rak zum lo. Ate nupi nih Bawipa a ka pek lai ti ka hei zumh tak cu. Ka zumh bak i khi khoi tang thum in high school tiang hi zan fatin te thla kan cam ka cam ko. Innchungkhar pumhnak pawh kan kai thawh peng ve le ka hei cam peng ve ko. Ka hei cam peng ve i mu kha. Natin chim chim timi cu high school ah nupi pe awk cu ka cu zau i lo cu mu kha. Chim duhmi cu thla hi na cam ko lai tein Bawipa nih na cu za maw cu za kha a cawh ve cu. Tang thum ah khan rak cam Bawipa nih rak let cawk ka lo lai lo maw? Tang thum ah nupi nei cawk ning lo ti a si kho lo cu. Ka chim duhmi cu ti na thlacam mi zong hi Bawipa nih a cawh ve mi cu na puitling maw pingtling maw ti a cawh ve cu. Mu kha mu cu taksa lei lo thlarau lei zong ka chim duhmi si mu. Kha thlarau lei na puitlin lo cu na halmi kha Bawipa an pe nai sai lai lo. An hrawk tu si lai cu mu. Tang thum nupi ning lo a hrawk ko lai, a ka lo cak lai, siang zong kai ti lai lo. Mu kha ka chim duhmi cu ti kha nan thla ka cam peng high school tiang. High school tiang ka cam i mah khan ti chim tu fina college ah khan cun ka cam tuk, ka cam ko ti khan ka cam tuk ti lo. Tin cam peng ahcun zeitin mu kin hmai ma nupi cu rat lai mu a si kho lomi keimah te kai kawl ve hau cang ti phun khan keimah tin tawon lak kai ve tim. Natin a fun ahcun keimah tawon kai lak poh hin a sinpi bal lo. A sinpi bal lo mu. Mi lungtol mi mi lungtu tu ka fahter. Mi lungfah kai tit mi sa tin khan nan theih beton minung hin ni pehtlaih tak tin ni fian hami cu mi si lam pahnih long um. Nungak tlangval mu i ralring law mi nih pehtlaih lam pahnih long um, either nan i um lai or nan i then lai, mah lawng si ko. So ho dah ka pehtlaih timi hi tha tein thla nan cam hau mu. Mah ka rak pehtlaih mi kha mu kei nih khan an tha ko, a nuam ko ka ti ka khan a hnu khan cun a sinpi lo khan cun i then kha si ko. Cu tikah cun anmah kha an lungfa, keimah zong khi mu tuar har hei ti ko si mu, khi a nuam lo ho ca poah khan mu. Cucaah khan zei ka hei chim duhmi si te, keimah nih ṭam ka lak ah khan a sinpi lo, a sinpi lo. Ah, zei si pa Bawipa, nangmah sinah ka ra ṭhan ko ka ti khan thla ka cam ṭhan i a ra lo a ra lo mu thla ka cam i a hnu ah cu Bawipa nih a caan za ti cu a ka leh ko i mu ka hin siap nang ku bak kha mu keimah va helh hau lo in mu va lem hau lo in deh zong kalpi hau lo mu phone chawnh zong hau lo amah pakhat crusade ah a rak ra i cu ahcun Bawipa nih mi, mi hi kan pekmi na nupi si ko ti bak si ko a fawi tuk Bawipa nih rian tuan a fawi tuk mu ve ka ti la khi a ka chim ahcun thang ko seh breakfast na kai ei long kum sol la le Bawipa tha te ko seh Bawipa tha te ko seh Bawipa tha tak mu ka chim duhmi cu ti Bawipa nih amah caan ummi a caan khiahmi um amah nih caan a hmattatmi um mu cu hlan a phak hlan ah cun zumh awk tlak na si lai maw tiah a zoh ve mi cu si zumhnak ka hmu lai maw zumh awk tlak tein Bawipa nih bochan lai maw ti kha si mu caan thla na campiak mi kha ani thlang colh lai lo cu kan i cu thlang colh le a thai cu i thlang colh si ti kan duh cu a si lo a lo cu thlang cu a cheu cu an zual ma an zual chinchin lai mu a zuam an zual chinchin lai le yami ka thlacamnak mu a ruang cu Satan pa um ve ti kha philh hlah u thla na cam hi Satan pa nih cun Bawipa nih a lih ding a phang tuk caah hin a phunphun in na thlacam ngol ding rian tuan ve lai cu mu na thlacam a duh bak lo na thlacam a duh bak lo Cun Bawipa nih ka ti cang kha mu na thlacam leh hi Satan pa nih a kham kho lo cu Bawipa nih thlacam leh ding hi Satan pa nih a kham kho bak lo nate a kham khawhmi cu nangmah thlacam ngolter kha ai timhmi cu si nangmah thlacam kham kha ai timhmi cu si thla na cam lo poah ahcun Bawipa nih a let lai lo ti a hngalh caah khan thlacam lo dingin he a phunphun in khan thachiatnak le lungdonghnak kha a tuah lai mu cucaah ta tha chia la na tha chia la thlacam ko thlacam ko timi kha mu na lungdong hlah mu na fa caah thlacam piak na herh tuk hi mu hika ka theih ko na fa caah thlacam piak herh tuk min tampi nan um caah na fa caah hin nunnak piak tein thla na cam ve lai lo maw mu na va caah thlacam piak herh tuk min nan um ka hin na nupi caah thlacam piak herh tuk min nan um a cheu zong mu a cheu nan pa le cu mu nan nupi lawng nih thla in cam piak hna nan nupi caah thla nan cam piak bal lo zaangfak te si ve an re thei tuk ve lo maw an thaba tuk ve lo maw kha innchung ah pa timi hi hodah an si Pathian hmai ah a innchungkhar a chuahpimi hi innchungkhar pa nan rian ngan bik cu si nan rian ngan bik hi mu nan rian ngan bik tampi lakah mu pawcawm i zohkhenh cu yes a biapi tuk ve nain taksa lei si na thlarau lei a biapi tukmi cu na fale le na nupi kha Pathian hmai ah thlacamnak a chuahpi hi na rian ngan bik a si timi zong kha hi kan van thazaang pek kan duh hna mu zei si poah unau hna nan thlacamnak kong ah hin lungdong hlah ti kei cu ka thinlung ah tuni furh kan duh hna si caah ti zei kong thil fa ti zong thil nganpi zongah khi ah Bawipa hmai khah lo um duh hlah mu ah Bawipa sin mi ka hal tam tuk cang le a ngai dong hom ti ti duh hlah mu Bawipa hin na thlacamnak cu ngeih duh lengmang ko caah asinain hin ra lengmang ko selaw a caan hmaan te hin an leh hrimhrim ko hna lai kan chim kan rel khomi Bawipa nih kan dihlak te caah thluachuah rang pe piak ko seh Bawipa thlacamnak caan kha hna lai Vancung khua i ummi kan Pa na min upatnak um ko seh na pennak tling cang ko seh Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khimin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i ka kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Amen.